Simulai ibadahta, sipesikap pusuhta, sipuji Tuhan, Anak Allah Yesus namanya. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Terus denga sipuji Tuhan. Tuhan Yesus mengasihi aku. Tuhan Yesus mengasihi aku, tak kuasa lain mengalahkan Dia. Yesus berkorban bagi aku, sekarang ku milik-Nya. kita ertoto. Kuasa Dibata kami ndai, ndauh kal ganjangen, asangken kerina kuasa-kuasa si lit i bas doni enda. E maka banci isembah kami Kam Dibata, si njadiken kerinana si nasa lit enda. Isembah kami Kam Dibata, si kuasana ndauh kal ganjangen, asangken kerina penguasa-penguasa si i bas doni enda. Tuhan Yesus, ngataken bujur kami. Banci ibegi kami kebenaren pengajaren si rehna i bas Kam nari. Banci ipetandakenndu dirindu si bage muliana, banci iangkai kami. Tuhan, ngataken bujur kami man bandu. Bage pe, Tuhan, ieteh kami, Kam kal ngenca banci mulahi kami i bas kuasa si gelap e nari. Banci mulahi kami i bas perukuren kami si gulut. Banci mulahi kami i bas cara kami nggeluh, i bas sanga kami perbegu. Tuhan, sampati kami. Adi enggo banci itaruhkenndu kami seh i bas rumah pertotonndu enda, talangilah pusuh kami, gelahna banci ibegi kami perkatan Tuhan Yesus Dibata kami, si banci mbebasken kami i bas kuasa gelap, si banci ngajari kami nggeluh i bas doni enda. Malem ate kami, adi ibegi kami perkatanndu e. Tuhan Yesus, e maka sampati kami i bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelahna Kam Dibata kami si jadi guru kami, si ngajari kami. Iserahken kami ibadah kami enda ku bas tanNdu, gelah Kamlah si masu-masusa seh kari ku pendungina. I bas gelarNdu, Tuhan Yesus, kami ertoto. Mulia bagi Bapa. Mulia bagi Bapa, bagi Anak, serta Roh Kudus, dari permulaannya, sekarang, dan akan jadi selama-lamanya. Amin. Mari ras-ras kita tedis siendeken Puji Tuhan, Haleluya. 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 Kataken bujur man Dibata, perban pepulung kita kerina. Ipuji kami gelarNdu, Yesus, pembarken kami kelengNdu man kami kerina. Ipindo kami reh Kam, o Tuhan, bas perpulungen i tengah kami. KesahNdu e si ngajari kami, Erkataken bujur man Dibata, perban pepulung kita kerina, ipuji kami gelarNdu Yesus, pembarken kami kelengNdu man kami kerina. Ipindo kami reh Kam, o Tuhan, bas perpulungen i tengah kami. KesahNdu e si ngajari kami, pertangkaslah kataNdu e man kami kerina. Ipersilahken kami kundul kita. Sada nari sipuji Tuhan, sibegiken Kata Dibata. Pusuhku kubaba man baNdu, Yesus. Kata Dibata. Toto kita, lit surga, lit neraka, lit ka doni ingan kami tading, lit ka kula kami gelah banci kami nggeluh i doni, janah lit ka kula kami, e me kula si cocok masuk ku bas Kinirajan Surga. Ikataken kami bujur ban ipebetehkenndu, Dibata si erbansa kerinana enda jadi. E maka dungna enggo iangka kami, bagenda me kedungen kegeluhen kami sebagai manusia, si itepandu seri ras gambarndu, si iberekenndu kesahndu, maka banci kami nggeluh kegeluhen si igeluhken kami genduari enda, ban Dibata merekenca kesah man kami. Enda me ibegi kami, malem ate kami, terangilah gelah seh kami ngaku, enda nandangi jadi me bas geluh kami sekalak-sekalak. Sebab kai si ikatakenndu jadi bas geluh manusia ndai, jadi bas kerinana i tengah-tengah doni enda. Bujur isembah kami Kam Dibata, kami enda muridndu, erlajar denga nge kami lalap. Kam me guru kami, Yesus, Dibata kami si i Surga genduari, janah reh denga Kam sekali nari. Amin. Sinin Kitab Wahyu. Wahyu si pasal 21. Wahyu pasal 21, e me buku si arah pudina kal. E maka lit kata pendungi, lit kata permulaan. Wahyu e me kata Dibata pendungi. Adi kitab Kejadian, e me kitab jadina kerinana i babo doni enda. Ya, e maka adi banci kita tek, situhuna lo banci kita la tek, ban e memang sialami nge tiap-tiap wari. Jadi, cubakenndu nin pengalamenndu, jadi kin nge enda ia ntah lang. Wahyu pasal 21 kubaca ayat 1, bahasa Indonesiana lebe ngasa ayat 8. Kai me akapndu ikataken Dibata i bas kitab Pendungi? Jadi banci kitab Wahyu, e me kitab Pendungi. Kedungen kerinana jaman. Kitab Kejadin e me kitab kerinana kai si jadi. Langit yang baru dan bumi yang baru. Lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru. Sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu, dan laut pun tidak ada lagi. Dan aku melihat kota yang kudus, Jerusalem yang baru, turun dari sorga, dari Allah, yang berhiasan bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari tahta itu berkata, "Lihatlah, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan Ia akan menjadi Allah mereka. Dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka. Dan maut tidak ada lagi, tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu." Ia yang duduk di atas tahta itu berkata, "Lihatlah, Aku menjadikan segala sesuatu baru." Dan firman-Nya, "Tuliskanlah, karena segala perkataan ini adalah tepat dan benar." Firman-Nya lagi kepadaku, "Semuanya telah terjadi. Aku adalah Alpa dan Omega, yang awal dan yang akhir. Orang yang haus akan Kuberi minum dengan cuma-cuma dari air kehidupan. Barang siapa menang, ia akan memperoleh semuanya ini. Dan Aku akan menjadi Allahnya, dan ia akan menjadi anak-Ku. Tetapi orang-orang penakut, orang-orang yang tidak percaya, orang-orang keji, orang-orang pembunuh, orang-orang sundal, tukang-tukang sihir, penyembah-penyembah berhala, dan semua pendusta, mereka akan mendapat bagian mereka di dalam lautan yang menyala-nyala oleh api dan belerang. Inilah kematian yang kedua." La banci lang isi ogenta enda e me langit si mbaru ras langit ras doni si mbaru. Sinin cuba. Jadi turikenna je uga langit si mbaru ndai. Ncege ise nge si banci kubengket ku bas? Kai nge terjadi i bas langit si mbaru enda? Ya, sioge cakap Karona. Surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si mbaru ras doni si mbaru. Jenari kuidah langit si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemena ras doni si pemena enggo lesep. Janah lawit pe lanai lit. Jadi bas langit si mbaru ndai ras doni si mbaru lanai lit laut. Gundari lit denga laut. Engkai? Kari banci sinin. Ayat 2. Janah kuidah kuta si badia, e Jerusalem si mbaru. Gundari lit Jerusalem, enda pe kari lit Jerusalem si mbaru, nusur i Surga nari, i bas Dibata nari. Enggo sikap bage sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia. Ras manusia me Ia nggeluh. Janah manusia jadi anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia." Jadi ayat 3, Dibata ringan i tengah-tengah manusia. Janah manusia ndai ibuatna, maka Ia me jadi Dibatana. Ulih ayat 3. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia. Ras manusia me Ia nggeluh. Janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia." Jadi, ayat 3 enda bandu bertobat artina, enggo banna Dibata ndai jadi Dibatana, Dibata ndai enggo lit i tengah-tengah manusia, lanai upah dosa e maut, kerinana erdosa enggo sirang ras Dibata. Ayat 4, "Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakNa e. Janah lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis, ntah pe si mesui. Sabap si pemena enggo lepas." Jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi si mbaru." Kenca bage nina, "Suratkenlah enda, sebab kata enda tuhu janah terteki kap." Tole nina, "Enggo dung. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari seh ku si pendungina. Man kalak si muas Kubereken me lau inemen i bas ulu lau kegeluhen nari la ertukur. Kalak si menang, ialokenna me si enda. Aku me Dibatana, janah ia me jadi anakKu." Banci ka nge enda bandu ngatakenca, adi babahndu ngaku maka Yesus Tuhan, tek kam alu pusuhndu maka Ia enggo keke i bas si mate nari, banci seri e ras ayat 7. Kalak si menang, ialokenna me si enda. Aku me Dibatana, janah ia me jadi anakKu. Enda ertina bertobat si mbagesna. Ayat 8, tapi kalak si percikcik, kai ertina percikcik, kari sinin, si la erkiniteken, si mbau lagu langkahna, pemunuh, kalak si perlua-lua, tukang sihir, kalak si nembah berhala-berhala, ras kerina si perbual. Inganna e me lawit api ras kertas si gara, e me kematen si peduaken. Kai nge banci isiidah i bas kata Dibata si oge kita enda? Kuakap ayat 1 lebe, e me ikataken Dibata. Kai nina, "Jenari kuidah langit si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemena ras doni si pemena enggo lesep, janah lawit pe lanai lit." Si peduaken, "Janah kuidah kuta si badia, e me Jerusalem si mbaru, nusur i Surga nari, i bas Dibata nari. enggo sikap bage sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Jenari kuidah langit si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemena ras doni si pemena enggo lesep, janah lawit pe lanai lit. Jadi si ikataken Dibata man banta ayat 1 e me lit dua langit. Langit si ndekah ras langit si mbaru. Adi langit si ndekah enda kuga kin bentukna? Adi langit si mbaru ras doni si mbaru enda uga ka nanamna je nggeluh? E me ate sipelajari. Jadi Dibatanta ndai katakenna kai si enggo lewat, katakenna ka kai kari si nandangi reh. Kuakap kita siangkan nge ma. Ndai kita nguda, sieteh ka nge kari uga. Metua kami kari. Si nguda ngeteh nandangi metua muya, si metua meteh kuga. Weh, makana enda ma, enda kap kata Dibata e. E maka meriah kuakap Pustaka Si Badia enda, ban usur katakenna sesuai ras pengalamenku. E maka ni jenda ndai, e maka la kuban surga langit kuban ma, jenari kuidah me langit si mbaru ras doni si mbaru. E makana kari khotbah kita mengenai sorga, ula kam lupa ngundang temanta kari ban e temanta. Pernah kin begindu lit surga? Dage ku juma ku rumah ngenca ia ngadati. Ia, kai gantang tumba perutangan peradaten e ngenca begina. La pernah begina lit surga. Sungkunndu kari temanndu. E maka siban jenda penungkun pertama kali, pernah kin begindu lit surga? Sekalenda enggo pernah sibegi langit si ndekah ras langit si mbaru. Langit si ndekah uga bentukna. Langit si mbaru enda kuga ka bentukna. Pernah kita baby, pernah kita anak-anak, lit pengalamenta sanga kita anak-anak? Lit. Lit ka pengalamenta njage kita anak perana? Lit. Lit ka pengalamenta njage kita ropang? Lit. Lit ka pengalamenta nandangi enggo kuja jarum e pe enggo rah kaos kemuhen kerinana. E pe pengalamen. E maka kari lit ka pengalamenta kula si mbaru ndai. Enggo sicakapken sanga kita wari raya Paskah. E maka Dibata enda la atena la sieteh. La ate Dibata ndai la sieteh kai si kari jadi. E maka pernah kang begindu lit surga ningku. Pernah kang begindu kalak mate keke denga ma bage? Ya, ntah la kin sibegi. Sibegi kai? Berita erceda ate. Tapi enggo nggeluh si anu mulih keningen, e la pernah sibegi. Enda sinin, uga kin corak langit si pemena ras doni si pemena enggo lesep nina? Berarti enggo lit e njage lesep kari mulihken. Uga kin corak langit si ndekah ras langit ras doni si ndekah? E la banci la ceritana i ja, i bas kitab Kejatangtangna. Sinin dage cuba. Ya, uga kin tempasna langit si ndekah enda ras doni si ndekah enda? Ya, sioge, banci enggo alamindu, tapi la pernah ogendu. Ya, sanga kami melayani sekalak jelma, kubereken Alkitab, "Aku la biasa ngoge," katanya. "Elo bage cupingndu saja baba," kubilang. Jadi banci ka lit kita enda, la biasa kita ngoge, tapi lit ka cupingta. E maka sioge ras-ras. Langit si ndekah ras doni si ndekah, uga ka nanamna jenda. Gelah kari adi enggo lit nanamna jenda, banci babana kita maju. La banci la siidah langit si mbaru ndai ras doni si mbaru ndai. La ka kari banci la sidah uga potongen dagingta genduari kulanta enda, banci adi ka kari siidah. Bage ka kap kari potongenna sanga aku keke i bas si mate nari. E, Dibatanta kerina ngajarkenca e. Sinin dage uga kin langit si ndekah ras doni si ndekah ndai, Kejadin pasal 1. Koge aku ngadi la pustakandu, aku ngogesa. Bena-benana Dibata njadiken si nasa lit. Doni lume denga, langa lit tempasna. Lawit si mbelang ergalumbang itutupi gelap mesangat. Kesah Dibata erkuasa i babo lau. Nina Dibata, "Jadilah terang." E maka jadi me terang. Meriah ukur Dibata ngenen terang ndai, jenari isirangkenNa terang e i bas gelap nari. Terang si igelarina suari, gelap igelarina berngi. Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si pemena. Enda cerita langit si ndekah ras doni si ndekah. Langit si mbaru ras doni si mbaru, e nindu kari kuterusken ku pudi. Enda ndai ma ayat 21 dengan pasal 21 ngenca sioge. Nah, kari nindu ku pudi. Siterusken ka. E maka nina Dibata, "Litlah awang-awang guna nirangken lau ras lau si deban ras njagaisa gelah ula ersada." Jadi maka lit awang-awang kai i bas doni si ndekah enda, nirangken lau si di atas ras nirangken lau si teruh. E maka adi udan ertina kuga? Nusur lau si datas ku teruh. E me bas langit si ndekah enda ras doni si pemena ndai. Iya. Jadi me bage si iperentahken Dibata e, bage me ijadiken Dibata awang-awang guna nirangken lau si i datas ras si i teruh. Awang-awang ndai igelari Dibata langit. E maka lit langit gundari, langit si ndekah ras langit si mbaru. Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si peduaken. Nina Dibata, "Ersadalah kerina lau si lit i teruh langit i bas sada ingan, gelah lit idah taneh kerah." E maka jadi me bage. Igelari Dibata si kerah ndai daraten, lau si enggo ersada ndai lawit. Janah meriah ukur Dibata ngenenca. Kenca bage nina ka, "Turahlah i bas taneh nari kerina sinuan-sinuan, e me, dukut-dukut si erbuah, kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna." E maka jadi bage, turah me i bas taneh nari kerina erbage sinuan-sinuan, janah meriah ukur Dibata ngenenca. Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si peteluken. Nina Dibata, "Litlah i langit barang si erbahanca terang." Langa lit matawari ma? Guna nirangken suari ras berngi. Jadi tanda-tanda permulaan wari, tahun ras musim. Si erbahanca terang ndai ersinasalah i langit mereken terang man doni. E maka jadi bage. Ijadiken Dibata dua barang terang si galangna, e me matawari guna engkuasai suari, ras bulan guna engkuasai berngi. Bage pe bintang-bintang ikut ijadiken Dibata. Itamaken Dibata barang-barang si terang ndai i langit, guna nerangi doni. Engkuasai suari ras berngi, ningen nirangken terang i bas gelap nari. Meriah ukur Dibata ngenen si e kerinana. Kenca lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si peempatken. Enggo wari peempatken, wari kai kine? Jumat, Sabtu? Oh, Kamis ya. Ban kita mulai Senin, e me wari pertama. Ayat 20. Nina Dibata, "Lit erbage-bage macam makhluk si nggeluh ndemi lau ras erbage-bage perik ndemi awang-awang." Jenari ijadiken Dibata rubia-rubia si mbelin, si nggeluh i bas lawit, bage pe kerina erbage makhluk si deban si nggeluh i bas lau, ras bage pe kerinana erbage perik-perik. Meriah ukur Dibata ngenen si e kerinana. Ipasu-pasuna kerina. Nina Dibata man makhluk si nggeluh i bas lau ndai, "Ertambah-tambahlah, janah demilah lawit." Nina man perik-perik, "Ertambah-tambahlah." Kenca enggo lepas sada berngi, siang me wari, e me wari si pelimaken. Enda enggo wari Jumat, ya. Ya. Nina Dibata, "Jadilah i bas taneh nari kerina erbage-bage rubia-rubia si nggeluh, kerina erbage-bage asuh-asuhen, ras kerinana rubia-rubia si meliar, si galang ras si kitik." E maka jadi bage. Kenca ijadiken Dibata kerina e, meriah ukur Dibata ngenenca. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, seri ras si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si menam seri ras Ia. Dilaki ras diberu ijadikenNa. E maka enggo lit manusia enda me i langit ras doni si pertama. 28. Ipasu-pasuna, "Ertuahlah, jadi nterem, demi dingen taluken doni. Kuasai kerinana nurung, perik-perik i awang-awang, kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda ras kerinana batang kayu si erbuah si lit sinuan i bas buahna." Enda bereken Dibata pangan man manusia. Tapi man kerinana rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna. E maka jadi me bage. Kita man buah kayu, perik-perik kerinana man bulung-bulung. Lit aturen Dibata apai si man panganen. Kenca idah Dibata kerina si enggo ijadikenNa, meriah kal ukurNa. Kerina kenca lewat sada berngi, pultak matawari erpagi-pagi, e me maka genap me wari si peenemken. Bage me enggo dung ijadiken Dibata kerina si nasa lit. I bas wari si pepituken enggo idungi Dibata dahinNa erban langit si pemena enda ras langit ras doni si pemena enda. Ipasu-pasuNa wari si pepituken. IserapkenNa jadi sada wari si khusus, erkiteken i bas wari si e enggo dung kerina si ijadikenNa. E maka ngadi kita, ertina enggo dung dahinta. Kalak si la ngadi-ngadi, langa dung-dung dahinna. E maka kam enggo dung dahinndu wari Senen ngasa wari Sabtu, e maka kam ngadi. Adi ia langa ngadi-ngadi, ma langa dung. Jadi adi la kita erminggu, lenga nge dung, dahikenlah gelah dung. Ma bage kin enda? E maka Dibata enggo dung dahinna. Enggo adi Dibata pe lit dung dahinna, jelma, ue, kuakap buen dahinna sedahin Dibata, maka la e ngadi-ngadi. Ue, ma bage kin e, ue. Entah, ue. Ia, dage Dibata me erban kerinana si lit i babo doni enda pe dung janah ngadi ia. Reh manusia, lebihen asa doni enda dahinna, e maka la dung-dung, e maka la ia ngadi-ngadi. E maka banna me isondo maradian, enca ke mate maka enggo dung. Situhuna labo isondo maradian, lanai banci erdahin, ini maksudna. Ge. Oh, enda dung dahinta. Sicubaken syukurken. Enda lebe ma? Ipasu-pasuna wari si pepituken. Iserapkenna jadi sada wari si khusus, erkiteken i bas wari si e enggo dung kerina si ijadikenna. Janah ngadi ia. Bage me turi-turin kerinana kejadin si nasa lit enda. Enda me langit si pemena, enda me doni si pemena. Ya. Jadi katawari kari reh kesusahen. Katawari lanai kari lit nakanta. Enda ndai nakan pe enggo aturken Dibata kerinana. Ya. Siterusken, aku meriah denga kuakap ngoge langit si mangko-angko enda. Sebab jenda me kita nggeluh. Enda me langit si mangko-angko i ja kita pengalamenta tiap-tiap wari. Ya, maka perlu nge jendari si nin pengalamenta. Ya, enda langit si mbaru ras doni si mbaru. Lenyap me enda. Enggo adi bene me enda ma perlu kang si nin lebe, uga kari si bene ndai. Bage bajunta enggo merigat, si nin. Adi abekken mate ku tong sampah, oh, enda bagenda, gundari lanai terpake, oke. Jadi, lanai kari terpake doni si ndekah enda ras langit si ndekah enda, lanai terpake. Bage kulanta si ndekah enda, melono kari pake enda. Ntah pakendu kari rasa lalap. Banci pake. Tapi tah tading tulanna nari ngenca bagi tulan Jusup ma bage. Sabna enda kari kering kerinana enda. E maka Dibata tandai katakenna. Sioge ka. Engkai maka ogendu pendeta nindu, "Ban melala jematku, la dung-dung dahinna, ngasa wari Minggu pe la dung dahinna." E maka la we sempat ngogesa. Adi ku jenda si sempat kela ras-ras, ngogesa deku bage. Ue, aku ma guru. Iya, maka la kusuruh lit PR-na adi mahasiswangku. Lo kari banna dung. Raslah kita jenda, mulih ia. Enggo dung dahinna, lanai lit rutang ia. Sinin ka, enda pasal 2. Banci ka renungken kam. Taman Eden, enda enggo Taman Eden. Sanga Dibata njadiken kerinana si nasa lit, langa lit kai pe turah i doni. Langa lit benih, kai pe ersuli, erkiteken langa ipesusur Dibata udan. Janah langa lit ise pe ngusahai taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbahanca maka enggo litap kerina taneh e. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma. IembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, mulai nggeluh jelma ndai. Kai bedana ras ayat 26 ras 27, i ja Dibata njadiken manusia? Tentu bedana. Bedana sada ngenca, la iuraikenna uga jelma ndai ijadikenna i bas Kejadian pasal 1. Tapi bas Kejadian pasal 2 itambahina gelah lebih jelas, ibuat Dibata abu taneh, jadi iembuskenna kesahna ku je, e maka enggo jadi manusia, lebih terperinci gelarna. Iya, ayat 8. E maka ibahan Tuhan Dibata sada Taman Eden arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadiken e. Taman Eden, ya. Kujah kam pagi, labo ndauh. Adi amanlah Timur Tengah, banci kita seh Taman Eden. Taman Eden enda negara Kuwait, penghasil minyak yang terbesar. Ya, orang biasa ke Taman Eden ini, adi turis ia ke Timur Tengah. Adi amanlah labo ndauh. Ya, siterusken. Ijadikenna erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. I Eden lit sada lau mbelin, janah ipalerina taneh e. Kenca ngepari Eden, lau ndai erbelah empat. Si pemena Pison gelarna, maler ngkeleweti negeri Hawila. I je nari emas si merim-merim ras batu permata si meherga. Jadi Taman Eden enda mungkin langa bubuat kalak, je denga nge kerinana enda. Ban ia minakna saja pe enggo bias jadi hartana. Emasna ras batuna kerina langa lit ceritaken, lit kalak si muatca. Siterusken, ayat piga kita genduari? Hah? Oh, 13. Si peteluken, maaf. Ya. Si peduaken Gihon gelarna, maler engkeleweti negeri Kus. Si peteluken Tigris gelarna, maler arah timur negeri Asur. Si peempatken Eprat gelarna. Sungai Eprat dan Sungai Tigris ini ngasa genduari adi nindu Google Map, je denga nge ia. Langa bo bene, masih melewati daerah Kuwait. Ayat 15, kenca bage itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i Taman Eden. Ya, enggo sikap banna, tamana Taman Eden, guna ngusahai ras njagaisa. Nina Dibata man manusia, "Banci ipanndu kerina buah batang kayu si lit i bas Taman Eden, taman enda. Sekatan batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Buah batang kayu e la banci ipanndu. Adi ipanndu, la banci lang mate kam i bas wari e." Terusken. Kenca bage nina ka Tuhan Dibata, "La mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana, guna nampati ia." E maka ibuatna sitik abu i bas taneh nari, jenari ijadikenna kerina rubia-rubia ras perik-perik. Kenca bage ibahanna man manusia ndai, ibabana ku manusia ndai, gelah idah Dibata kai ibahan manusia e gelar kerina rubia-rubia ras perik-perik. Bagenda me dalanna kerina rubia-rubia e dat gelarna. Ibahan manusia e gelarna kerinana perik-perik ras rubia-rubia ndai, tapi sada pe la lit jadi temanna si cocok nampati ia. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata, maka ntabeh pertunduh manusia ndai. Janah sanga bage, ibuatna sada tulan rang-rangna, jenari itutupna ka alu cukut. Ijadikenna sekalak diberu i bas tulan rang-rang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo cocok ras aku." Rubia-rubia ndai la cocok maksudna. Tulanna ibuat i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perban ia ibuat i bas dilaki nari. Em sebabna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada. Dilaki ras diberu ndai manjang-anjang duana, tapi la ia mela. Uga kesanndu nandangi Dibata i bas Kejadian 1 ras Kejadian pasal 2? Nca ge uga kesanndu nandangi kegeluhen doni? Janah uga kesanndu nandangi nanamna nggeluh akap Adam ras Hawa? Kuakap sada seri pendapatta, mehuli kerinana iban Dibata man Adam ndai. La pe ia erbaju, la ia mela. Ban Dibata ndai nutupisa. E maka kari idahndu me bas cerita Padan si Mbaru, asa reh Tuhan Yesus ku je mehuli kerinana ibahanNa. Jadi i ja nari rehna makana enggo serbut siakap nggeluh. Ndai sada kata Dibata man Adam, ya. Ula pan buah batang kayu enda, adi panndu buah batang kayu enda, mate kam. Ya, e dasarna ma. Ya, maka sioge kari sitik nari, kari sioge silanjutken. Ai maka kari sinin oge, enda me situhuna langit si pemena ras doni si pemena labo lit je kesusahen. Ya, labo lit kesusahen sanga Dibata nepa langit ras doni enda. Kerinana iaturkenNa. Si pertama kali iaturkenNa kai? Sirangkenna lau si datas ras lau si teruh. Sirangkenna lau si teruh enda gelah lit daraten ingan manusia. Labo mehuli manusia ndai sisada nina Dibata. Dibata nge lalap rukur. E maka banna ka si diberu. Nca ge banna uga ka? Itaruhkenna ka ku je. E maka la ia rubat ma lang, enda me tulanku, enda me maka enggo cocok, la lit je perubaten. Kerinana denga serasi, sepengodak, sepengole ia, ban langa lit kuman Covid ndai ku bas. Ya, enda me pemena pasal 1 ras pasal 2. E maka kari bandingkenndu ras kitab Pendungi. Kerinana enggo jadi, ma bage nina ndai. Enggo kari kitab Pendungi ndai kari ulihkenna ku kitab si pertama. Sebab nai pe labo bagenda doni. Sebab nai pe labo lit kematen itepa Dibata jelma ndai. Ia nge munuh bana maka enggo ia mate. Nina ndai, "Ula panndu enda," nina bage. "Adi panndu mate kam." Gundari pe ma bage nge. "Ula inemndu Roundup," ma bage. Adi inemna Roundup uga? Enggo si minem Roundup ndai ma bage, makana enggo sidah mate tiap wari. E maka adi sinin jenda, piga umur Adam maka ia mate? Idahndu, nin min, pasal 5 kari je enggo mate Adam ndai. Pasal 5 je me kematen Adam. Kejadian pasal 5 enggo reh kematen. Ya, pasal 5 enda ayatna si peteluken atau pelimaken? Weh, sioge saja datas nari, ayat 3. Tupung umur Adam 130 tahun, tubuh anakna dilaki seri ras ia. E maka kesusurenta hampir seri ras kita. E maka dosanta pe seri ka, ula kam mbiar. Bapana perjudi, anakna pe perjudi. Bapana pe ngisap, anakna pe ngisap. E maka seri kita. Ya, e makana enda me langit si pertama ndai, ban seri kita enggo kerinana, lanai lit dalan pulah, musti ban langit si mbaru ras doni si mbaru. Enggo dikatakenna lanai banci ku bas nina ndai ma, e kari si bahas. Tupung umur Adam 130 tahun, tubuh anakna dilaki seri ras ia. Janah ibahanna gelarna Set. Enda me kari si Nuah, ya. Kenca tubuh Set, 800 tahun nari dekahna Adam nggeluh, janah ipupusna denga tole anak-anakna dilaki ras diberu. Jadi, i bas umur 930 ia mate. Jadi si pemena jenda sidah, ula panndu buah batang kayu enda, adi panndu buah batang kayu enda, mate kam. Timai 930 tahun, maka kai si ikataken Dibata ndai jadi me man Adam. Ya. Genduari enggo ka sibegi. Lit me langit si mbaru, lit me doni si mbaru, kari lanai banci ikut si ndekah. Maka sibegi ka, lawes me aku nikapken ingan, janah reh denga ka aku sekali nari, piga ribu tahun kari maka ia reh, reh ka nge kari ia. Mungkin Adam enggo melupa. Tapi njagi reh kematen uga. Ingetna. 930 tahun, kai si ikataken Dibata ndai, jadi me man Adam, enda me kematen si pemena. Jadi adi terusken me kari cerita si Adam enda, mau ke kari, la seh sura-sura Dibata nepa manusia. Sebab sura-sura Dibata nempa manusia enda kai? Gelah kam seseri tempasndu ras aku. Aku me Dibata si nggeluh. Kam me manusia si nggeluh, gelah banci aku isembahndu. E me maka musti manusia ndai nggeluh mulihi ban Dibata si nepa ia ndube, sura-surana manusia enda labo mate. Tapi ban inemna rondap dosa ndai, e seh kai si ikataken Dibata. Nimai kerehenna enda me si tambahken sitik. Kai si ikataken Dibata e jadi kari, e tuhu kari e jadi. Ban ndekah maka jadi, la bage ngketep la cina ndai. E maka labo salah. Ban dosa nge maka kita enggo menderita. E labo salah kalimatndu. 100% e me erbanca doni lanai ratur. E me makana enggo susah kita nggeluh. E me makana ujungna mate ertina enggo ngadi kesusahen doni, tapi buah dosa kematen, upah dosa kematen, e me kematen si peduaken. Enda me, kari soge denga pasal 3, e pe ma doni si ndekah denga nge. Lit sungkunenndu ngasa enda, doni si ndekah ndai enggo sidah. Kuakap je ateku gelah ingetndu. Ise si erbanca, ise si nepa doni si pemena enda ras langit si pemena enda? Dibata ma bage? Kari ise ka erbanca langit si mbaru ndai ras doni si mbaru ndai? La banci lang nindu, Dibata ka. E maka sanga Tuhan Yesus reh ku doni enda, melala kal ibahanina. Gelah siidah, Ia me si nepa sambar enda. Gundari enggo reh ku doni, kalak mate, banci bana nggeluh. E me bage, mbarenda manusia mate, gundari bana nggeluh mulihi, mbarenda abu taneh denga bage. Mbarenda lit lau, lit lau anggur, bana lau jadi lau anggur. Ya, bana ka roti, enggo ka besur kerinana, bana ka melala je ikan, bana ka ayam goreng, ikan goreng, kerinana ibanna. Gelah ula bene matanta ngenen doni si ndekah, ban reh me kari doni si mbaru. E maka sidah ka me kulanta. Ban kita enggo ka ngerana soal Paskah, kula si mbaru. Kula si ndekah reh macikna, ras lit me kari kula si mbaru. Jadi banci idahndu, adi bage sanga ban Adam ras Hawa i abu taneh nari, sura-surana ula min ia mate-mate, jadi ula min lit kekurangenna. Engka maka itutup pasal 2. Pasal 2 enda kap ngatakenca si terakhir kal. Kai nina ndai? Dilaki ras diberu ndai manjang-anjang duana, tapi kuga? Tapi la ia mela, ban la lit kurangna. E maka Kejadin pasal 1 ras Kejadin pasal 2, la lit si kurangna iban Dibata ndai. E maka katakenna, e maka meriah akap Dibata ngenen kerinana si ijadikenna. Mulai kari pasal 3 ku pudi, enggo kurang, kai pe kurang. Enggo mela kita. E maka perlu me situtupi. Ya. Enda me langit si ndekah, ko pe denga langa erdosa. E maka dua pasal Kitab Kejadian membuktikan labo bagi si genduari e doni si imaksudken Dibata. Jadi uga maka enggo bagenda dage serbutna kerinana, ban enggo inemndu rondap. Mate me Adam umur 930 tahun umurna. Dibata ndai labo lupa ia, labo bagenda tujuanku njadiken manusia, gelah ia jadi anak-anakku, aku jadi Debatana. E maka bertobat kam ertina si sangat sederhana. Aku me anakndu, kam me Debatangku. E ngertina ngaloken Tuhan Yesus. Ya, kam me Debatangku, aku me anak-anakndu. E maka gedang ceritana uga maka kita banci jadi anak-anakna, perlu itebusi, enggo cerita panjang ya. Tapi tujuan si pertama kal. E maka aku ka Allah Abraham, Allah Isak ras Jakup, Allah si nggeluh. Dibatanta enda nggeluh. Aku me kegeluhen, aku me sumbul kegeluhen, aku me si pekeke, ban tujun nai jadikenna manusia labo gelah mate, labo gelah susah, labo gelah kurang nakan, labo gelah ngemo-ngemo tiap wari maka banci man. Iaturkenna kerinana ngena ate Dibata ngenen kai si ijadikenna. E maka secara teologia pasti kap benar 100%. Dage uga maka siakap mesera nggeluh, la banci la jabap benar. Benar kali 100%. Erkiteken dosa nge. Umur ndigan jadi gendek. Adi Adam 930 tahun denga nge, mulai umur segendekna mulai jaman ise. Ue Nuh ngasa kai nari umur jelma nina. Ue 120 tahun nari ngenca. Adi kita Masmur ngasa kai nari umur jelma. Ue, ergendekna lalap. Engkai maka ergendekna? Kuakap saling jabapna, gelah ulanai ndekahsa. Medanggel doni. Iya. E maka bicara waktu si gendek e lagi ya, banci ia bertobat, malah ndekahsa akapna mesui nggeluh. Ya, sa uga pe kematian reh nge. Ya, aku ku, oh, ergendekna, ergendekna. Adi bage kari dungna umur manusia 5 tahun nari ngenca. Enggo kai mate. Weh, banci adi lit lah guru sekolah minggu mengkhotbahi umur 5 tahun bertobat kerinana maka cocok. Weh, tapi adi lenga, cocok nge agak gedang sitik. Gelah ula kari mate rasa lalap. Lit sungkunenndu adi bage. E ma pengalamenta, e ma siidah. Jadi banci arah pengalamenta ras siidah, siidah kari langit si mbaru ndai ras doni si mbaru ndai. I ja sada pe lanai lit pengalamenta enda, sidat me kari pengalaman si mbaru. Kuakap la kap ndu mesera ngenin pengalaman Yesus. Pengalaman Yesus me manusia selengkapna. Reh ku doni, mesera, lahir i kandang asuhen. Mesera, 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 salibken, mesera, ikuburken. E me cerita kegeluhen i doni. Encage bage maka mate, e maka reh me kekeken, dungna mulihken me ia ku ja nari ndube asalna. Kita pe bage me, maka lit langit si mbaru, lit doni si mbaru. Adi la sungkunenndu enda me sekolah mingguta. Kari si pak oge pasal 3, jage si eksegese Wahyu pasal 21 ndai. Toto kita. Banlah maka seh perukuren kami. Pengalaman kami nggeluh i doni enda bicara 70 tahun la gia. Enggom cukup dalanna kami erlajar. Maka la banci lang reh me kiniseran. Tapi sura-sura Dibata kami mbarenda, sanga tangtangna Adam ras Hawa ijadiken, tangtangna doni enda itepandu. Meriah ukurndu ngenen kerinana kai si ibahanndu. Tapi mulai me pasal 6, enggo erkadiola Dibata ndai njadiken kerinana si nasa lit. Tuhan kami Yesus, baba perukuren kami, maka ngaku kami. Seh me kari warina, lit me langit si mbaru, lit me doni si mbaru, i je maka enggo seh sura-sura Dibata kami ndai. E lanai lit tangis, lanai lit kematen. Pasu-pasu kami gelah seh kiniteken kami je. Gelah selama kami nggeluh i jenda tertulih-tulih kami, maka reh me warina, ngadi me upah dosa maut ndai, sebab labo e tujun Dibata kami, tujun Tuhan Yesus nepa kami lahir ku doni enda. Bujur Tuhan kami Yesus, ertoto kami pe, gelah kerinana si angkah kami ndai maba keriahen i bas geluh kami. Sembah kami Kam Tuhan kami Yesus Dibata kami. Amin.